Ndi Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV, ndipo ndi program ya nkhani za masewero. Mkonzi ni mulsi wa programu iyi ndine coach player Peter Forte, alole akanakane komando wa Times Group. Lero tili mu mzinda wa Blantyre pa Blantyre Sport Arena. Mprogramu ino tikhalete kumva kuchokera kwa Macmillan Gondwe amene ndi president wa bungwe limene langoyamba kumene la masewero lochedwa badminton. Masewero amenewa ndi achilendo chifukwa kuno kumudzi sadakolere moto, koma maiko aku South Asia ni masewero amene ndi apamwamba kwambiri, adayambira ku India ndipo adakula kwambiri mdziko la England, komano machampion amaoneka matimu a China ndi amene amachita bwino kwambiri padakali pano. Masewero amenewa akusiyana bwanji ndi lawn tennis? Nanga chifukwa chani ayamba kuno kumudzi ndikofunikira muutani kuti tikhale nawo gawo la masewero amenewa? Bwanji mundilole kuti tikhale limodzi. Atsogoleri, ndikulandireni ku program. Zikomo kwambiri. Ndathokoza atagondo. Zikomo. Kaya kunyumba kuli bwanji? Kunyumba kwabwino. Tiope kumene mwachoka sweni. Kunyumba kuli bwino. Kodi makhawa? Ine ndimakhala ku Chirobwe. Ku Chirobwe? Ndithu. Koma mfuma ukaya? Ine ndi kukaya komwe kunthalire. Ndithu. Nthalire pa Chanderudu? Ndi ku Chitipa. Chitipa komwe ku Chitipa Msuku Hills? Timadusa munyika National Park hapo. Kuyenda kutasesereka. Alright. Ndithu. Kodi inu mmachita chani? Mukaja kunyumba kwanu kuti moto wayaka, mwalipira bilu ya madzi ndi magetsi, mwagona mwadya, mmachita chani? Ine kwenikweni ndine mphunzitsi. Ndimaphunzitsa ku Domasi Demonstration Secondary School. Komwe kuzomba uko. Ndithu. Mmachokera ku Chirobwe mwapita kuzomba? Ndithu ndimapita Monday kubwera ku Friday. Chabwino. Chifukwa family yanga imakhala kuno ku Blantyre. Alright. Ndithu. Kuti muyambe masewero wa badminton wa chachitika ndi chani? Kwenikweni ineyo monga ndani kuti ndine mphunzitsi nachita masewero course ya physical education, ndine physical education teacher. Le badminton naiphunzira nthawi imene ndimaphunzira ku skulu. Maphunziro anga nditamaliza maphunziro ndakhala ndikusewera badminton. Naikhazikisapo 2013 ku Our Lady of Wisdom. Ndi panopa ndimati ndikamayenda Blantyre ndimaona ngati ku St Andrews Central High masewero akuseweredwa. Koma mulibe bungwe mdziko muno loti lingathe kuchita regulate and control masewero ndi kuwachita promote kuti masewero afike pa map. Ndi chimene chinandipangisa kuti bwanji titakhala ndi bungwe loti lichite control masewero amene wa Malawi muno, ndikuti masewero asopano anthu ambiri awaziwe, komanso ma athletes athu akathe nawo kuchita nawo mipikisano ikuluikulu ngakhale ya kumaiko akunja. Poyamba badminton ndi masewero anji? Badminton ndi masewero amene amachedwa kuti racket game. Timayuza iyi ndi racket. Iyi timaitcha kuti shuttlecock. Shuttlecock ndi kamene? Made of feathers ndithu au nthenga. Nthenga tankuku. It made from mbalame zakuti goose pa Chingerezi. Ndi timamenya akaka ndikamene timamenya ndi racket kumadusisa pa net. Kachinyidwe kake kapena scoring yake ndi chimodzimodzi muja achitira volleyball. Kuti ukalephera kukabwezera mbali ina ya neti ndiye kuti niyo mwaluza. Kasagwe pansi yayi. Ndiye kuti kumene kagwerako aluza. Amene wakapanga kuti kagwere kwa enawo ndiye kuti wachita score point imene. Masewero awa amathandiza chiyani pa umunthu? Kaganizidwe kapena kalimbidwe kathupi amathandiza chiyani? Masewero awa monga masewero ena aliwonse amathandiza muzambiri. Choyambirira wani physical fitness. Amafuna kuthamanga kwambiri kupita uku amafuna munthu akhale fit. Secondly kuganiza. Munthu umayenera kuganiza kuti mene player wayimira apa ndikamenyere pati kuti ndi mchinyi ameneyi. Komanso monga ma benefits of sports onse, interaction, kuziwana ndi anthu zofunikira kwambiri mmasewero ena aliwonse. Adagondwe mukundipatsa chidwi kwambiri. Nyamata kuchitipa kunthalire kubwera kumwera ku Blantyre kumagwira ntchito ku skulu ya secondary, koma ndikukhala ndi luso lokuti muyambise izi. Muli ndi masomphenya otani kutsogolo? Apo mwafunsa bwino. Ife masomphenya ndi ndochuluka zedi. Pakali panopa bungweli talikhazikitsa mwezi wathawu
ndipo tinachita ndithu affiliate ndi Malawi National Council of Sports. Ndiye titapita anatilangiza kuti mmene mwakhazikitsa bungweli muyenera mukhazikitse makomiti a mzigawo choyambirira chimenecho. Ndiye takhazikitsa kunzuzu, nali kunzuzu last week, anthu achilandira bwino moti kwakhazikitsidwa komiti yamphamvu. Loweruka likubwerali tili pano pa Blantyre Sports Arena pamene pali zisankho za Southern Region Committee ya badminton. Wiki inayo tikupita kuzomba tikamalizira ku Lilongwe sabata inayo. Kuposa apopo maskulu onse amene amasewera badminton mongoyerekeza monga mwamachitira anthu kusewera pada, ife takambirana nawo kale, tafikira kale, tachita organize maskulu panopa kwakhazikitsidwa makalabu enieni okuti no skulu zikangosegulira kukhala mipikisano ya maskulu yosewera badminton. Tsono badminton yetu kunoko kumudzi ndikaona bwinobwino anthu amati ndi masewero ana na mageya anyenzi, masewero ana amene kwawo ndochita bwino maphunzira ma high school. Kodi titero nanga si zodula zimenezi racket kuti munthu ayipeze kamene kamukuti kanthenga akakhale nako si shoplight chani zofunika mtengo wake nanga mmidzi mutipanga bwanji kuno kumala apopo zoonadi ndizoona zenizeni Mr. Peter Forte kuti masewero wandodula ndipo amaseweradi monga mmene ndanena kuti pano pamutati mpite Blantyre muno mukapeza ku St. Andrews, ku Central High, ku Karibu Academy kumene kuli anthu ochita bwino otangathe kugula zipangizo izizi ndizoduladi. Pano pa napita pa Malawi College of Health Sciences apa mnapeza ma Chinese ndamene akusewera masewero amenewo mu gym mu sports complex. Ndiye koma ife Malawi Badminton Association takonzapo kale zingapo. Lero ndikusimikizira ni Mr. Forte mutapita kuchikhwaza kumulanje mukayipeza badminton agula kale zipangizo zimezi. Mutapita kukabwabwa ku Lilongwe ku area 25 akusewera badminton imene. Pano pa Sports Arena takhazikitsa academy ndiyamikire ya Malawi National Council of Sport potirola kukhala nawo mbali ya imene akuitcha kuti Malawi Academy of Sport imene theme yawo akuti capture them before when they are young. Chabwino bungwe lanu tuli kuoneka kuti lilibe ndalama, ndi bungwe loti likungubadwa kumene masewero achilendo, koma mukukamba zonena kuti mukapita kukabwabwa mukapita kwakuti agula kale sonza kuti anthu akudzipangira okha. Ndithu apopo nde ine ndipezerepo mpata woyamikira committee imene ndili nayo ya National Executive Committee ya badminton interim imene ya interim imene muli anthu ozipereka, anthu ochita sacrifice amene kuti tifike apapa kuyenda ukafika kunzuzu kuti kapangise zisankho ndalama zochoka nthumba tagula zida zina zimene tasiya pano pa academy, zina tasiya madera menemo, zina zida tukasiya ku Malawi Sports Academy ya ku Lilongwe ku Kamuzu Institute for Youth, ina ku Upper Stadium kunzuzu tagula kale zida zonsezo. Ndikuyamika ma committee members amene kuli Amareto, kuli Asangaloti, kuli Agolowa, Amawepe, tiliso ndi nkuluyu Crispin Maliro amene anali pioneer wa badminton muno Malawi. Akuchita kusonkha ndalama, tikuchita kusonkha ndalama kuchoka mmathumba mwake. Ndithu. Chabwino mwinano tamva zokuti mwalembetsa ndi bungwe loyendetsa masewero ndi kuyang'ana masewero osiyanasiyana m'Malawi muno la Malawi National Council of Sports. Mwazipatsa mulingo otani kupita kutsogolo? Ife kutsogolo kucholinga chathu chachikulu ndichokuti tikufuna tikwanirise masomphenya a Malawi National Council of Sports amene ali kuchita kutukula masewero mdziko muno. Ife titukula kuzera ku badminton. Kuposa apo tikufuna kuti ndithu Malawi aiziwe game madera onse dziko lino. Kuchoka apo tifuna ndithu ma athletes athu tiapase ukadaulo wokwanira kuti titapita ku mipikisano ikuluikulu chifukwa badminton ikuseweredwa ku Olympic Games komanso ku masewero ja Commonwealth Games amene 2026 ali ku Edinburgh ku Scotland. Ifeyo masomphenya ndokuti ngati chautatalola kutsogoloko Malawi akasewere badminton ku mipikisano imene. Masomphenya ndi amenewo mwayika ndondomeko zotani kuti ku Scotland ndi kutali ndi ku Europe pamakhala nkhani za visa, kulipira mavisa, maiya tikiti kutati mulungu watsogolera ana mwapeza mukupita ku Edinburgh mukumaona kuti ndalama ikoza kutulukira pati. Pano pa Mr. Forte popo ndangonena monga chisanzo chabe ifeyo sikuti pano pa tikuchita aye kwambiri pompano ya ifeyo koma ndi masomphenya kusogoloko kuti zitatero tikhoza kuzakwanirisa. Ifeyo pano pa tinachita submit concept note yathu yabwino kwambiri imene
timakonda timafunisisa ndi tutapeza ndalama zokwana 10 million kwacha ndikuti chaka ichichi kufikira chaka cha mawa ndikuti tikhoza kufikira dziko lonse lino la Malawi ndi masewero amenewa a badminton. Pakali panopa tilibe sponsor ndipo tikuyang'ana tipezere kwa mwayi opempha ma kampani mabungwe mabanki masewero asopano awa apamamba kuti ifeyo tikule ndinuyo ifeso tikhoza kukuthandizani kuti ma business anu akule. Ambiri amakonda kuthamangira masewero oti ndokhazikika kale ndiye vuto limene lili pano pa Malawi koma masewero obwera kumene ngati badminton ipasa chidwi anthu ambiri moti anthu ambiri akaziwa za badminton akhozanso kuziwa za ma business anu amene mungathe kutichita sponsor masewero amene. Ameneyi ndi Macmillan Gondwe amene ndi mkhalapampando ogwirizira ku komiti yayikulu ya masewero amenewa ya badminton kuchokera kuno ku Malawi. Ndithokoze kwambiri kuti tili limodzi mkatikati mwa program imeneyi ya Mtedza Time Sport. Posayidwa apa tilankhula ndi mmodzi mwa akuluakulu amene makamaka ndi mulembi ogwirizira ku komiti yayikulu yoyendetsa masewero amenewa kuno kumudzi imene yangoyamba kumene. Takhalani pomwepo. Alright, kodi atsogoleri muli bwa? Ndili bwino kaene. Dzina ndani kodi? Ine dzina langa ndi Stonard Kalulu. Stonard Kalulu kumudzi ndiko. Ine kumudzi ndi Lilongwe. Mbali izi mwaziputazi. Imene yitu ndi Badminton Association of Malawi. Mudayidziwira kuti ino. Game imeneyi chifukwa cha Mr. Macmillan Gondwe ndi amene anatimanga involve kuti pali masewera awawa. Ndi anatiphunzitsa pano pa ife ndi ma trainers amene sutikali pangisa training anyamatatu. Trainers of trainers. Yes. Osabuli ma trainers yake. Ayi. Mukakhala trainers of trainers. Chifukwa mukapanga training anthu anthu aja kukakwa training yenda kena muzakhala no ma trainers of trainers. Ndipo ndikulankhula muno ndili ndi timu mukanjedzamu. Muli ndi mwatsogoleri. Ndi ndi timu mukanjedzamu mukazabwera ku training kwa polisi. Kumene koko ndi kumene ndi timu imene. Chabwino inenda kunyadani kwambiri. Ndamva kuti bungwe lanuli lalembetsa ku council tibwera ku nthawi imeneyo ku nkhani imeneyo posedwa apa. Tsono ichi mabweretsa mfuti chani mene? Tsono tikanena kuti badminton ndi kiti yonse ndi imene. Set ndi imene. Tamasulani tunakasi masula. Set imene yoti masule kuti muione muno. Tamasulani imene icho tione kuti kodi munthu wankulu acting GS wabwera ndi chani? Set imene izi zonyadilisira ana zimene ziso zonyadilisira ana. Timipira timene timagwisa ntchito pomamenya timakhala titi. Tikumaoloka neti ticha ndi imene. Timaoloka neti ticha. So timaoneka choncho. Kameneko. Ameneka. Pacha mumaka chula kuti chani dzina lake? Kameko amene bati macha ma shuttles. Shuttles. Iyi ndi shuttle imene. Timene tito. Koma tilibe tinthenga angoyika tina kati ka plastic ya ndi timakhapo tosiyana. So pata ukhala chonchi pata ukhala tinthenga mmene zimakhalira phone zimakhala imene tosiyana. Ndi mmene so tilipo so tinasolosiyana ndi timene tito. Okay, shuttle. Ndithu ndi. Tikachoka ku shuttle ku ndikuti muthumba la tikachoka pamene pa muthumba limeneni tili ndi tizisulo tomatona zinthu tizisulo limeneli ndi limeneno timalumikiza kuti neti ija tikayimangirire kuti imayima ngati mbali imayima mbali muja zoyimitsira timagwira neti ija mabowa kuoneka awa ndoti madusa ukonde uja amene madusa ukonde uja malo amene muja ndithu so ukonde umene tikunenawo ndi nduwu uno ndi ukonde thumba la zambiri muli kanthudi ndi ukonde ukonde uja ndi umenewo umene mayika apa ngati kapena masolo ukamaona kuti ali ngati lawn tennis akungusiyana kampirako amangusiyana kampirako mwina ndi neti yakeyo ndi imeneyo ndithu imaoneka choncho koma ndiye munalongosola atsogoleri kumanga bwino ndi imene ndithu imaoneka choncho imaoneka motere chimene ndithu basi le madusisa pamwamba apa madusisa pamwamba apa kamanga ano chabwino ndithu badminton ndelo izi ndi ndodo zake zimene timagwisa ntchito posewedera imeje mati racket zimene zizo mati chani ndodo zimene zizo of course zimachedwa kuti racket so ndi zimene timagwisa ntchito tikamakhala kuti tikusera game ichi hayi izi zitimaliza program iyi zili pomwepa nanga tichireso kumanga chani tichidwa izi zili samangiso yazikhale chonchi omvera komanso amene mukuonera program ino tikumbutsani kunena kuti program ino
tikukupatsirani kuchokera ku Blantyre Sports Arena kunoko amapangira maplakates masewero osiyanasiyana, mpira wa miyendo, asungwana mpira wa manja, basketball, gode, lawn tennis ndi ena amapangira. Soka phokoso mpulogalamu ino mukhala mukukamva pansipo ife tilibe mphamvu zoletsa kuti zanu zokasiyani kaye pano pabwera ataimuzi ayi ndiye mutimvetsetsa mpulogalamu ino mudzati ayi kodi pulogalamu makajambulira kuti ayizokhala motani. Tsono atsogoleri mutapanga affiliate ndi bungwe la Malawi National Council of Sports, kumeneku ndimamva CEO Henry Kamata akuimba nyimbo chaka chimene cha 2024 kumapeto kwake mpaka 2025 yakuti bungwe linali lonse kuyambira pa chairman kani mulembi kubwera kuno secretariat ikakhala anthu amene akuyendetsa kani sungichuma kubweretu ma degree kumeneko. Nkhani imene munayunikira ndikupati kuli masankho kutsogolo kuma degree alipo. Mene anenera president acha anthu ambiri amene ali involved pakadali panopo ndi anthu amene ali ngati ku polisi, ngati ndi wa polisi ndi anzanga ndaphunzitsi. Kusonyeza kuti nkhani ya maphunziro suti ndi ovuta kwambiri chifukwa ambiri wandaphunzitsa ku secondary ndiye mnthu ungaphunzire ku secondary ulibe sizingatheke. Ungakhale wa polisi form 4 sizingathekeso wa polisi wake olo degree yonso mtinawo madegree silingangokhalanso panda degree uli wa polisi ndi panopo simene anthu mabwera panda info. Tsopano kunoko situdzapanga za polisi zinangotchulapo chifukwa mwatifunsa kaya ndi inspector kaya sub inspector kaya ndinu ndani umanyenga ni modi ndo athu kumene ku mumayenera kuvala basi kuti zioneke sikuti mukudzapanga advertise police koma tidziwe kuti tuli anthu a police koma simunamete pa police wa CID basi. Program iyi isitikubanga zimenezo program iyi tavala mene ikufunika kunoko chabwino. Chabwino chidwi cha ana komanso masukulu ena amene mwayendera kaye kapena amene akusewera chikuoneka chachikulu bwanji athu anthu kuti masewero awakonda kwambiri ndipo anthu awalandira. Tikanena kuti mkanjedzamo muli ana atu abwino tidza kuti ananisikweni lakati madzapanga training kapena kuti madzapanga friendly game kuti muzayijambule live program muzaone kuti kodi muzaone kuti anawo akupanga zotani chifukwa tikamangonena panopo zizooneka ngati kuti tikungonena kuti program izipitirira komano muzabwere pa ground muzaone kuti tikutani. Mukazapita ku St Andrews kuli timu, Kalibu Academy kuli timu, mmene anenera muja madera osiyanasiyana tili ndi matimu amene tifuna pa ground pano tiyambe kuonetsa. Ndi tengerepo mwayi pano pakanema wa Times mkatikati mwa program ya Mtedza Time Sport akandikoyamba the very first time kanema uno akupanga feature masewero amene kumalawi kuno sadakhalepo chiyambireni amene wa badminton ndipo akandikoyamba chimene chandipatsa chidwi kwambiri nchokuti ife mwina timapanga promote kwambiri football, netball, boxing ndi zotero awawa amaoneka ngati akuyang'aniridwa nkodi. Ndeni mayang'ana mphunzitsi wa secondary kukhala ndi chidwi kupisa mthumba mwake mphunzitsi ndi ochepekedwa amapeza ndithu mwa saizi yake wa polisi kutenga pa salary yake tiye ndikagule maraketi kutere ni mmene zikuchitiramo. Kodi banki ina kampani ina yayikulu akuluakulu za mabusiness mutabwera ndikuwathandiza anthu awo sinupanga kampeni ayi mwina mwayamba advertising kuti inaweza ndikhudza ngati mkonzi ni mulutsi wa program ineyi kuti anthu awo atiteti awagwira pa nkono. Kodi Malawi usafika pa China ndikuva kuti China masewero amene wapita kutsogolo kwambiri ndipo ku China masewero amene wawo ndi masewero oti ndapamwamba kwambiri anzathu aja mukudziwa kale kuti ali advanced pa zinthu zambiri so ndeti makoti yawo ndiuti anamangidwa bwinobwino kusiyana ndi wathu kuno ife masewero panja mphepo imatha kutisokoneza ku China masewero amene wawo ndi masewero akulu kwambiri. Yes ni ma indo. Chabwino ndamva za masomphenya Gondo ya Makimina amene nda interim chair kumayambiriro kwa program ineyi kuti akufuna tsiku lina adzapite kunja kukasewera nawo masewero ngati anachula za ku Edinburgh Scotland. Ndimati njira yopita kumeneko ndikuti tiyambe mmene mpoyamba ana mayambira pansi kwenikweni kapena wangubwera madoda. Masewero awa ndikunena kuti tawayambira pansi koma chifukwa kuti tayambira pansi sizo tanthauza kuti nusu mungasewere. Inunso muli kuthekera kuti mutha kusewera fasi masewero na kuti sovuta kwambiri tikakuphunzitsani ndi kuti ndingayankhe kuti ana ndamene tifuna tiyazale kwambiri ncholinga chakuti tizale club yabwino yakuti tidzakhale maplayer ama skills so tayambira ana kutengera kuti ndamene no atakule ndi nzeru za mtundu umenewo. Timalize programu imotere pa Chingerezi pali mawu amanena kuti scratch my back I also scratch yours. Munanena kuti nthawi yakwana kuti todi akuluakulu ma sponsors mabungwe ena amene muli ndi thumba tabwerani
koda akabwera adzangokuthandizani donation basi osakhala win-win situation mwayika ndondomeko zotani kuti kutati kwabwera kampani nayonso ikhala ili pena paliponse. 2000 for sabuna ngati menelo ife ikabwera kampani ndikudzatithandiza kampani yonse yembekezere kuti kwa ifewe ipindu lako chifukwa masewera kamaseweredwa ndi kuti tizavala ma uniform obtendedwa ndi kampani yawo ija in so doing azakhale waja kusasa malonda awo kaya ife akatifuna kuti akakhani mapulogalamu awo oti apange akatifuna tikhoza kupita akamakapanga marketing ife tikakhale part yothandizira kupanga marketing kampani yawo ija. Kawiri thandizo likabwera kusolola kumachuluka mukhala ndi full secretariat kuti uyu treasure auditors mwinaso kumakupangani audit. Anthu onse amene mukwatchula alipo kale tinapanga kale seti mwakonza kale alipo kale ma treasure alipo kale amene tikundogwirizira komakolera nthawi yatithera tipatseni dzina lija lonse litsazike malo. Ineyo dzina langa ndi Stonard Kalulu. Stonard Kalulu poyamba paja tinamva kuchokera kwa Macmillan Gondwe kuchokera kwa ine Nkonzi komanso mulutsi wa program ya Mtedza Time Sport malo mwa Obet Mgagama amene amajambula programu iyi ku Blantyre Sports Arena ndikuti pitizani kumvera ma program otsatira. Bye bye.